YouTube biasanya banyak yang bikin eksperimen yang mencoba menghancurkan beberapa barang dengan mesin press, mulai dari barang yang konyol sampai benda-benda yang diklaim paling kuat. Nah, berikut ini Mimin udah ngerangkum nih beberapa benda terkuat yang dipress menggunakan mesin hidrolik. Hasilnya mungkin kalian nggak nyangka. Klik like dan juga share ke media sosial kalian juga ya, biar teman-teman kalian juga tahu apa yang kalian tahu. Mari kita bagi pengetahuan dan hal seru lainnya yang ada di dunia ini. Berlian. Berlian atau diamond berasal dari bahasa Yunani, yakni adamas, yang berarti logam paling keras. Batu mulia ini memang memiliki kekerasan yang luar biasa, tidak bisa lecet dan sulit untuk dihancurkan. Dan batu permata ini adalah keluarga dari karbon yang biasa kita sebut sebagai intan. Namun, apa bisa dia menahan kuatnya mesin pres ini? Tulang. Tulang dikenal sebagai anggota tubuh paling keras yang bisa menopang seluruh tubuh makhluk hidup biar nggak melehoi. Tapi coba kita lihat seberapa kuat tulang ini menahan tekanan. Emas 1 kg. Emas biasanya juga diklaim sebagai logam yang kuat, tahan terhadap perubahan kimia alias tidak dapat terkorosi. Nah, karena kualitasnya ini, emas kuning pun sangat ideal untuk dijadikan sebagai bahan dasar cincin yang melengkapi hari pernikahan kalian. Ya, itu bagi yang udah nikah sih. Bagi yang jomblo, mending langsung tonton aja videonya. Bola api panas. Nah, kalian tentu sering lihat beberapa video eksperimen bola besi panas yang bisa menghancurkan barang-barang kan? Tapi apa iya dia sanggup menahan tekanan mesin pres? Peluru. Peluru terbuat dari logam, umumnya sih terbuat dari timbal. Nah, jika sebuah peluru bisa menembus berbagai plat, tapi apakah bisa dia menahan mesin pres? Lalu, apakah peluru akan menembak atau meledak saat dipres dengan mesin ini? Granat. Nggak cuma peluru nih yang coba dipres, granat pun juga dicoba dipres pakai mesin hidrolik ini. Uniknya, granat ini merupakan granat asli yang diambil dari kolektor Perang Dunia Kedua. Coba kita lihat, masih aktif apa enggak? iPhone. Seperti yang kita tahu, iPhone punya bodi yang keras. Nggak hanya beberapa merek Android yang hanya terbuat dari plastik, tapi kekuatan iPhone mungkin juga ada batasnya. Tesla Car. Mobil Tesla bisa dibilang mobil listrik terbaik yang pernah ada sekarang ini, tapi mungkin nggak bisa dibilang jadi mobil terkuat kalau berhadapan dengan mesin pres ini.
Sayangnya percobaan ini nggak sampai mobilnya hancur. Mahal kali ya. Cakar Wolverine. Senjata yang dipakai oleh Wolverine ini bernama cakar adamantium yang terbuat dari logam adamantium. Merupakan sebuah materi logam baru dengan titik leleh lebih tinggi dibanding struktur logam apapun yang telah ditemukan oleh para ilmuwan. Pertama kali mereka mencoba sebuah bahan adamantium yang berbentuk bola. Selanjutnya, mereka mencoba cakar adamantium yang terbuat dari bahan yang sama untuk dipres di mesin hidrolik ini. Rapi bener potongannya. Beneran gak nih ya? Kayaknya ini video sponsor sih, jadi ya tau lah. Nah, kalau tadi benda-benda terkuat, kali ini kalian pasti nggak nyangka kalau bola karet gelang ini bakal tahan tekanan dari mesin pres hidrolik ini. Lihat aja videonya.